saise. Aji toh morom pra last tak sai dibi de, koina apni khan ke humble request kuri ase. Aro etu nohoi, Sir Alato Naga, moi apni la acting kuribole ase, toh apni morom pra bia napai dibi, apni bi morom pra apni bi bia napai dibi koina moi choto ekta request kuri ase. Toh shuru kuribo aji la toh. Moi bamboo ghas te uthibole bishi try kuri ase, hoile moi uthibole napari kena wapas giri jai ase koina etu bi janai di ase. Aji la khobor toh eneka ase, Pakistan aro India khan toh bishi larai kuri ase koina ami khan pra dikhi ase aro huni kena bi thaki ase koina etu bi janai di ase apni khan sob ke. Etu nishina moikhan Nagaland te bi ketia Assam hoi jabo, jawan chukri khan toh jaga jaga te bishi mara mari larai kuri ase koina ami khan huni pai ase. Etu larai kura homai te chokra khan toh safety thaka nai koile toh maiki khan la life toh bishi nasib bia te phasi jabo koina etu bi janai di ase. Maiki khan makeup kuri kena, lipstick, eyebrow bhal para lagai na, eman din gorom te bahar te bera time te, pusna ulai time te toh, manu khan para apni laga chehra sa time te, apni laga real skin tu Nokia simple phone nishina apni laga chehra tu eneka dikhi ase koina, etu bi janai di ase. Etu nahoi kena aro bi eneka ase, ami khan Dimapur laga chukri khan bi apni bahar te bera time te top aro half pant khata khata lagai na bera time te sakuli tu kinar te bohi kena tai laga suku dangor ulai kena tai la muk pra dhuk ulai ulai tai apni khan ke sai ase koina etu bi janai di ase. To aji laga news tu etu eman ni kuri thakibo, bishi lamba news tu jaise koile bi moi la viewers khan bi sabole alchi hoi jabo. Kile koile viewers khan kunba toh eman dukh pra morning te jaldi uthi kena kheti jai kena kam kura manu khan bi ase koina etu bi janai di ase. Aro jodi apni khan toh etu la channel te notun ase koile toh apni la hath ekta toh eneka uthai kena hath ekta aro jai kena like aro share aro subscribe aro comment kurile napahoribi koina bi etu bi janai di ase. Ami bamboo ghas te uthibole bishi try kuri ase, hoile bi uthibole napari na wapas giri jai ase koina Akashvani Shamator para ami janai di ase koina etu khobor toh aji la news tu yate para khotom kuri dibole ase koina etu bi janai di ase. Aro bishi age naja, bishi deri nahoa agete notun news aro khobor kurina apni khan logote ahi kena dikhai dibo koina etu bi janai di ase. To aji la news tu eman he kuribo koina apni khan viewers khan ke etu humble request kuri ase. Aro next video bi morom pra rukhi thakibi, apni khan pratna kuri thakibi koina etu bi bishi choto ekta pra dangor kuri kena apni khan ke humble pra request kuri ase de koina apni khan sob ke etu request kuri ase de. Thank you so much. Next day.